اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Dahulukan kepentingan agama, bèk tadahulukan kepentingan peue laén. Karena ayat nyoe sehingga para ulama han geuminah-minah lam dayah. Dan pakon lé ureueng seumeubeuet nyan han geupiôh-piôh, nyang ka jeuet keu seumeubeuet han geupiôh-piôh. Bahaya meuhana geutem seumeubeuet. وويل للعالم من الجاهل حيث لا يعلمه. Nuraka wailun geukeubah lé Allah keu ureueng nyang na ileumèe han geutem seumeubeuet. Nyang keujeuet ureueng nyang ka geuseumeubeuet-seumeubeuet nyoe, teungoh geuseumeubeuet beungèh ureueng, adak beungèh seumeubeuet sit. Sampai nyan teungoh peuseulamat droe geuh. Nyoe meuhana muphom tanyoe rot tatudoh gob, rot tapeugah nyang kon-kon. Nyan saboh ayat. Ayat nyang keudua, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Ureueng nyang takwa geubri jalan keuluar, geupeumudah harta lé Allah. Soe ureueng nyang takwa nyan? Nabi nyang bri jawaban, "من تفقه في دين الله." Ureueng nyang takwa nyang geumaksud lé Allah, watèe trok ureueng jak tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, hebat that ureueng takwa keu Allah. Nyang toh ureueng nyan, ya Rasulullah, adakah kamoe teumasok?" Nabi neujaweueb, "من تفقه في دين الله." Orang yang tegun, yang tekun, orang yang telah mengambil keputusan, tapeuhabéh umu bak jak beuet mak. Hai, "ومن يتق الله" biet-biet, kon ngon gara-gara taseumayang tok. Na taseumayang tanyoe lima watèe, puasa Ramadhan, seumbahyang sunat, na nyoe na jih. Kon inan judul, kadang hana jeuet keu buet. Nyang keubeue buet ureueng yö keu Allah tok. Nabi nyang turi. Kiban neupeugah Nabi, "من تفقه في دين الله." Orang yang sebenarnya takut ke Allah adalah orang yang menghabiskan masanya untuk belajar ilmu agama. Nyan keuh ureueng nyan geutanggong lé Allah. Lagèe thon. Nyang na "ومن يتق الله" geuteurjeumah lé Rasulullah, "من تفقه في دين الله." Siapa "من يتق الله"? "من تفقه في دين الله." Ukeue nyan saban lom. Meunyoe dalam Al-Qur'an, "يجعل له مخرجا", watèe geuteurjeumah lé Nabi, "كفى الله ما أهمه." Keuluh keusah ureueng jak beuet geupeuglah lé Allah. Beurangkat soe? Peue keuh ureueng duek lam dayah meudagang ataupun geutanyoe ureueng jak bak majlis tak? Ha, nyoe kupeuleumah cuntoh, ngon yakin. Droen na masalah, lôn na masalah. Idroen tinggai u rumoh, lôn tinggai ku Matang Kuli acara gob. Raya lôn masalah uroe nyoe ngon droen. Neupike ka tuwoe ku? Han. Teutapi lam minét nyoe nyang teungoh taduek bunoe, lôn ék keunoe siteungoh siblah nyoe ka ideungoe sa. Mandum na masalah pribadi teuh. Awak nyoe na masalah droe. Putra masalah awak kah tinggai ku gampông. Itanyoe tinggai ku rumoh. Ka meunan? Dari siteungoh siblah, dari phon mulai acara bunoe sampai minét nyoe. Bunoe kan nyoe ka kutanyong, nyoe ka tinggai keulô. Ha, nyang minét-minét ka u likot na tinggai ku gampông? Hana, pakon lalée ka deungoe haba lôn, eh. Ilôn pih lalée kupeugah haba ngon awak kah. كفى الله ما أهمه nyan cuntoh. Peubuet jak beuet, jak peugadôh susah. Tanyong lé ureueng phon jak, kujak majlis taklim dah. Peubuet manyak majlis taklim tiep uroe, kujak peugadôh susah. Kiban cara gadôh susah? Teungoh taduek tadeungoe beuet, hana susah keunoe. Nyan barô tadeungoe, gohlom tapeubuet. Meunoe ju taniet, cupo ngon jeumot tajak beuet. Hon jak, wak peugadôh susah, dak sakét ulée aku. Meunyoe kupike meunoe kon, kupike meudeh kon, han glak. Man nyang 3 minggu na seunang sijeuem, kon ka jeuet. Daripada ilôp mata uroe, ngon ilôp lom, iteubiet lom, mantong susah. Seulama jeuet geutanyoe hana watée rilek meusideutik. Nyoe keuh uroe nyoe tarilek siat. Nyoe tanpa masalah uroe nyoe. Kredit, pihak treuk ipreh rumoh. Tapi nyoe hana teuingat ilée. Pakon? Teungoh tadeungoe agama. يجعل له مخرجا. Meunyoe tapeuhabéh umu bak jak beuet, sapeue tan teuingat. Lalée keudroe teuthée ka meuninggai syeuruga jih. ورزقه من حيث لا يحتسب. Raseuki ureueng jak beuet geutanggong lé Allah. Artinya geupeumudah urusan lé Allah. Man nyoe pat ayat, nyan pat hadis. Hai tem yakin? Habéh. Na lé. Di ka jeuet kaya mita Quran baru. Ha, ka jeuet kaya mita cara baru. Manfaat tamita lagée Abu peugah bunoe. ومن يقضى على قضائه, ureueng nyang hana reuncana patéh Allah, ureueng nyang hana deungoe peurintah Allah, nyang han geutem teuga larangan Allah, nyang han geutem patéh putra nyang ka lheueh geuatô lé Allah, Bèk kaduek u langèt lôn, man ho tajak? Bèk u langèt nyoe, ho tajak? Ah, na langèt pusaka tu po? Hai, até keuneuk woe bu turon nyan. Nyoe meunyo hai ka seumayang, nyan bèk ka pike sapeue, bèk lé kadang inan. Nyan bak sagoe nyan, nyan ata buah geutanyoe. Inan ka dong nyan hana ka seumayang. Hana, hana mungken. Óh lheueh nyan neukheun lé Allah, beungèh na Allah. "Watlub rabba siwaya." Kamita Tuhan nyang kon lôn. Pane Tuhan keucuali si Allah. Nyang na Tuhan tok Allah. La ilaha illallah. Nyoe ata nyoe takeupah bacut-bacut sampai lé geutanyoe geubri jeuet lé Allah hingga tawoe u alam barzakh dan hingga tabangkét sampai trok dalam syeuruga. Neuk nyang gata teungoh tabeuet nyoe ayat nyoe, ingat beugöt, tiada kemuliaan kecuali kemuliaan Allah nyang geujok lé Allah, tiada sesuatu nyang ka neubri lé Allah kecuali inilah yang sebenar-benarnya nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, geusambong lé para ulama-ulama sampai ngon uroe nyoe beurita nyoe na bak geutanyoe. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Ini kehebatan ureueng nyang turi Allah. Wa may yattaqillah, meucéh ngon jak beuet. Pakon? Innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Meunyo tapeugah hana habéh-habéh. Karena agama ini bersumberkan dari Al-Quran. Kalau ingin cepat pulang, ikuti Al-Quran. Al-Quran itu rambu-rambunya Allah supaya kamu tersampaikan dalam surganya Allah. Bèk neuseutôt Iblih. Iblih gampông di lam nuraka, iwoe lam nuraka. Kiban cara ipuwoe? Ipeulalé tanyoe ngon donya nyang geubri bak jih lé Allah. Bèk neupeudeh teumpat geutanyoe di syurga. Semoga kita diberi kesempatan untuk bertemu dengan Rasulullah sehingga di Yaumil Mahsyar beureumpok syafaat Nabi Muhammad. Dan selanjutnya kita dibahagiakan sebagaimana dalam sabdanya nyang ka lheueh neupeugah lé Abu Bunoe. Sabda Rasulullah nyang ka lheueh neubaca lé Abu Bunoe. Kita bersamaan, seiring bahu, seayun langkah, bergandengan tangan dengan Rasulullah menuju dalam surga Jannatun. Amin ya.